Nah, kebetulan gue bawa golok. Gue mau motong sapi nih sama kambing. Cuma gue gak ada yang bantuin. Sansip gak ada kabarnya. Lah, ntar yang ngesel siapa? Nah, kebetulan si Mino kan pengangguran tetap dia mah. Dia mau kerja di mana juga nggak betah. Nah, gue datengin aja di pos dah. Tapi ada nggak dia di pos? Lah, paling juga nama tiduran doang di pos. Gue parannya lah. Aduh, ini mah gue hidup bangsanya pengangguran udah. Mau kerja kemana? Iya, kemarin aja gue nyari kerjaan susah yang namanya pakai ijazah, kagak diterima-terima. Apalagi sekarang, masya Allah. Udah lagi ada peraturan baru PPKM. Udah PSBB. Gue ngejlok be di rumah gara-gara di lockdown. Lah ini PPKM, kerja aja harus pakai surat vaksin. Bukan gue kagak mau divaksin, cuman gue penyakitan orangnya. Kagak boleh ditual sedikit, dikit-dikit meriang, dikit-dikit meriang. Saban hari gue muyung aja di rumah, begel. Udah, begini mah gue hidup ini, aduh di rumah aja udah. Ji, ini mah kayaknya ngedumel suaranya kayak Bang Acep. Gini suaranya. Kapan Indonesia ku tanpa masker, tanpa peraturan ini itu, PPKM, PSBB. Ujung-ujungnya mah di lockdown, di rumah lagi, di rumah lagi. Kagak enak hidup pengangguran. Mau minjem ke sini ke situ susah. Giliran kita minjem nih, iya, pada menjauh. Giliran kita punya duit, pada ngedeket. Alah Bang Acep, bisanya begitu mulu. Bukannya begitu, Cep. Lu tahu sendiri, Indonesia kita lagi tidak sehat. Pola pikirnya yang beruang, berkuasa. Lu tahu karpet merah? Tahu Bang Acep. Itu kita. Itu berarti kita diinjek-injek. Kagak, kita di balai ayah. Berarti ya pun di balai ayah kita. Dulu mah, Cep. Kenapa? Pemuda-pemudi kita berjuang membela negara kita. Sekarang mah pemuda-pemudi kita ini Indonesia dijajah begini. Udah Bang Acep, ngomong politik kayak punya partai saya. Nih, kurban nggak Bang Acep? Kurban orang-orang mah, gua mah kagak. Atuh iya orang-orang mah. Atuh gua punya duit kagak. Atuh lagian Bang Acep numprak kayak kagak kurban. Orang mah kesono kesini mintain daging. Malu-maluin gua, ada gak lu nih yang minta-mintain daging mano ke Pak Haji? Dia tuh macam diladenin Bang Acep, anak kecil minta daging. Atau emang apa? Sama temen lu pada perebut gitu. Atuh daya ayo sama buntut-buntutnya kagak apa-apa udah. Atau sama Bang Acep, ayo. Di mana? Itu di depan, nyari ayo. Di depan? Iya. Lama. Gede enggak sapinya? Gede, orang pada mendoyot. Mendoyot? Iya, ayo. Ayo dah. Kemana, kemana, kemana ku harus mencari kemana. Semua kerjanya diliburin ayah, tak tahu entah kemana. Deng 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 deng. Kesana kemari serba dijagain moncrot. Tetapi kulihat ada bacaan PPKM. Duh, PPKM. Peraturan Pemerintah Kerumunan Masyarakat. Waduh. Puyeng kalau begini mah. Susah kalau nyari duit. Apa-apa di lockdown mah ini. Aduh, coba tuh kalau kagak ada begituan mah. Enak pan hidup ya. Ih, cakep. Mau kemana-mana juga jadi. Ini. Coba ayah tuh kerja kalau kagak diliburin, penenak bisa ngumpulin buat beli kurban. Duh, pengen kayak Haji Naipi tuh, kurban sapi. Aduh, cakep kelihatannya sama masyarakat. Adeknya lagi, adeknya Haji Naipi, Haji Ji. Aduh, kurban kambing, kan cakep juga. Pada kurban adek sama abang. Ada lagi yang bontot, Haji Udin, kurban kebo. Waduh, Keluarga kalau begitu adem rasanya. Aduh, pengen kayak keluarga dia tuh. Aduh. Aduh. Ya Allah, mudah-mudahan Mindo diberikan rezeki yang halal dan barokah darimu ya Allah. Dan mudah-mudahan hamba bisa beli kurban, biar bisa kurban ya Allah. Amin. Nah, dengan gue rebahan aja dah. Duh, begini menganggur ngapain teh ya? Udah tiduran lagi kok. Aduh, pengen makan Waduh, udah banyak nih kambing gua kurbanin. Atuh minta makan sih nampik jasa. Segala martabak, hamburger. Duh, udah kalau cara begini mah gua potong aja dah. Waduh, ngabisin duit gua nih sama kambing. Pengen makan jengkol. Nah, kebetulan. Kita pulang lu, gua potong hari ini. Ayo pulang, pulang. Jengkol, pulang. Jengkol. Makan mulu, pulang. Ayo pulang. Pulang. Ye. Cek. Jengkol goreng enak. Aduh. Kambing. Kurang ajar lu. Diam, nang diam. Nah, potong. Jangan. Potong. Memang jengkol jangan, Jangan. Jangan potong, jangan. Jangan dipotong, jangan. Kenapa ini? Jangan belum makan jengkol, jangan dipotong, jangan. Jangan dipotong, jangan. Jangan dipotong. Lu kenapa lu? Jangan, gue belum makan jengkol, belum makan martabak, jangan. Gue pengen hidup, jangan dipotong, jangan. Jangan dipotong, gue jangan dipotong, jangan. Jangan dipotong, ya, jangan dipotong ya. Belum makan jengkol gua, belum makan martabak, jangan dipotong dulu gue ya. Jangan. Ini, jangan dipotong. Ci, kenapa nu anak? Ngeliat gue kayak orang ketakutan begitu. Baru gue mainin golok, udah larian aja semindo. Ih, gue mau ajak motong sapi, nyeselin dagingnya. Gue kalau bukan lu siapa lagi? Udah begini gue ngajak si Acep, si Ucep, si Panjang. Udah gue pulang lah, punya anak-anak.